Sekretáriu Estadu, ohin halo tan despeju administrativu iha área Kasnava. Sin, atividade ida-ne'e la'o nafatin hela de'it. Horisehik, horibainrua, ita halo iha, ba maluk sira ne'ebé maka afetadu husi inundasaun ne'e ita halo tiha ona. Iha karantina, i dadeer-saan, ita muda sira husi ne'ebá, maske hetan dezentendimentu entre membru governu ho na'i deputadu sira, maibé iha diskusaun ne'e, biar atan sá mós, ita konsege ba lokraik, ita muda seis maluk sira-ne'e ida-idak ba iha nia fatin. I nune'e ita lokraik fase halo mós kedas, para depois atividade sira seluk ne'ebé mak sei mosu mai iha fulan Juñu, Jullu nia laran, até Setembru. I horisehik kontinua ita halo rahun ba rakas sira ne'ebé mak iha mota laran, ne'ebé mak durante ne'e iha fulan hirak nia laran. Kuandu hetan inundasaun bee tama, horisehik ita halo rahun, i kontinua ohin ita halo rahun, husi dadeer to'o meiudia halo rahun hotu ona. I parte aldeia Moris Foun, iha Fomento nian. Ba kraik entre ponte CPLP ho ponte 3 nia klaran. Entaun, iha ne'ebá hotu ona, mós hela ona, i para populasaun sira labele bá fali okupa iha fatin risku sira. I nune'e, lokraik ne'e kontinua ita mai fali iha área Kasnafar nian, suku Dare, ne'ebé mak iha ha'u-nia kotuk, ita-boot sira haree, iha uma-kain sia ne'e mós, Obras Públikas ho ekipa konjunta sira hotu, ami mai tau tiha ona markasaun iha kedas tempu fulan tolu ka haat liubá. Tanba ne'e ita fó hanoin antes tiha ona, para sira bele ida-idak muda ba sira-nia fatin, tama fali, fila fali ba sira-nia uma iha rai-hun ne'ebá. Para oin ne'e labele okupa, hodi interrompe fali trotoar ne'e, tau fali sira-nia ai-han ka produtu lokál iha fali trotoar ne'e leet. I nune'e mós iha sira-nia kotuk, iha mós mota ninin kedas, bee mai, koitadu, sira bele bá hotu kraik. Nune'e mós iha parte lubuk ida, iha ne'e, iha uma-kain sia ne'e, i ohin horisehik ita mai avizu, ohin mós ita mai, ita husu para sira bele koopera ho Estadu, i ohin ita mai sira hasai ona sira sasán, aproveita Obras Públikas. Ita husu tulun ba Obras Públikas, ekipamentus boot ne'e mai, ita halo rahun hotu barraka sira ne'ebé mak uza bloku, ita labele ho forsa hasai. Entaun mákina ne'e hasai, i agora daudaun iha nafatin ne'ebé mak livre, moos para ema hotu bele asesu ba iha fatin ne'e. Família uma-kain sia ne'e, sira-ne'e hela de'it iha ne'e ka sira balu husi seluk ne'ebé? Sira maioria hela povu iha área Kasnafar duni. Sira hela iha laran, iha ita-nia rai-hun ne'ebá, sira hela ne'ebá mak sira lori sira-nia barraka mai tau tan fali iha mota ibun ne'e. Aproveita fali rai-henek ne'ebé mak iha mota ibun ne'e mak sira hela bá. Maibé la'ós hela permanente. Só ke barraka sira hanesan ne'e, iha mota ibun, mota ninin sira-ne'e mosu hela risku, hamosu hela risku boot ba sira-nia vida. Tanba ne'e ita governu iha obrigasaun para atu salva nia povu sira, populasaun sira, husu ba sira para atu bele koopera ho Estadu, muda ba sira-nia fatin. Hanesan autoridade lokál. Ya. Ita haree ohin parte governu mai husu, karik antes ne'e iha ona konkordánsia, iha informasaun. Obrigadu tempu fó mai ha'u. Ha'u mós agradese tebes programa Tetou nian. Ohin ida-ne'e mós ita-nia Sekretáriu Estadu Tetou mós tun kedas fatin ne'e. Ha'u mós hasoru malu. Programa ne'e la'ós foin maka, ohin mak foin hahú sobu. Primeiru avizu kuaze fulan hira ona. Fulan ha'u tolu haat liubá. Komunidade nia interese ka, ou nia hanoin ne'ebé sira mós la sobu, la sobu, entaun ohin ida-ne'e sobu ona. Ha'u haree sira mós husi MOP mai foti ona sira-nia dadus. Ne'ebé prosesu ne'e la'o kapás tebes. Atu sobu ne'e la'o sai buat, la sai buat. Tanba ita garantia ona katak MOP mós sei toma responsabilidade ba komunidade afetadu, se agora ha'u sobu sira-nia uma. Jadi, ha'u mós la hanoin katak ne'e la la'o, prosesu ne'e sempre la'o hela. Signifika ne'ebé ita-nia komunidade sira iha importante mak komunidade ne'e, komunidade mós tenke tuur ho pasiénsia, ho kalma, labele halo barullu. Iha ne'e koopera duni ka? Iha ne'e koopera, sira koopera. Sira mak prontu sai tanba rai ne'e la'ós Estadu, mas maibé risku.